أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمد الله ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Baadiŋolu, ali baadimmaa le mu ɲiŋ ti Imam Sise, ŋa Mansa Talla too foloo, n na kumakaŋo tambindiraŋo to, ŋa Ala Taala tentu, Mansoo meŋ ye n daa. Ŋa duwaa ke n ɲimmaa ye, sallallahu alayhi wa sallam, ɲiŋ kamma Mansa Talla a si a la neemoo dii n na annabiyomoo la, aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ a la saahiboolu, aniŋ a la mantoolu bee. N naata jaŋ bii puru ka naa kumandiroo ke kuu le la meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata n na bankoo kaŋ, meŋ ka kumandi peace la, wo le mu kiisoo ti, aniŋ kayiroo moolu dammaalu teema. Ka kuma n na kantarilaalu fanaŋ ye, mennu be bankoo kaŋ, mennu keta security force ti. Ka itolu fanannu taa kaŋ konoto diyee ye. Bayiri bankoo m bee le taa mu a ti, aduŋ ŋa a miira bankoo la kayiroo, wo le mu m bee la kayiroo ti. Aduŋ itolu mennu fanaŋ be wo dookuwo kunna, wo le mu itolu fanaŋ na dahaa ti aniŋ i la kayiroo. Ka kumandiroo ke fanaŋ puru ka hadamadiŋo la ɲantoo, meŋ ye a loŋ ko Mansa Talla ye a dii a la, a kuncilinnaa meŋ wo merendiŋ ka buuɲaa. Ka moo bee fanannu mara luwaa koto, meŋ ye a loŋ ko a dadaata puru banku diŋolu bee ye, a be n na constitutionoo kono. Ka bankoo samba ɲaa niŋ patii kuwolu jamfandi ɲoo la. Ka n na bankoo ɲaatonkoo ka a koroosi ko a kalita Alkuraanoo le la, ko a be Gambiya diŋo bee muumee la mara la luwaa la jimbaŋo koto, aduŋ a te moo tambindi la moo la, aduŋ a te moo fisayandi la moo ti. Ɲiŋ mu kaloo le ti meŋ ye a loŋ ko peresidaŋo ka a ke niŋ a be palaasoo taa la. Ko Mansa Talla ka a fo Alkuraanoo kono ɲaameŋ doroŋ, أوفوا بالعقود. A ye mu'minoolu diyaamundi muŋ ne la, laahidoo, meŋ ye a loŋ ko moolu ye a taa, a ko i si laahidoo taa, i si a timmandi. I si laahidoo taa, i si a timmandi. Wo le mu komeŋ ɲiŋ moo mutaŋ mutaŋo, aniŋ moo bulaŋ bulaŋo. M buka feŋ je a kono, niŋ a maŋ ke ɲiŋ ti ka a fo ko kaari buka mansakundaa walla peresidaŋo faasaa, a maŋ tara a la patiyo to, kaatu kuwo bee taata, a naata, a daŋo bee mu wo le ti. Mennu fota moolu ye i fo a siyaata le, aduŋ m be banku kiliŋo le kaŋ, m bee ka kaŋ kiliŋ ne fo. I ye a fo Mandinka kaŋo la, Gambiyankoolu 90 niŋ 9 i bee ka a moyi le. Niŋ i ye a fo Suruwaa kaŋo fanaŋ na, Gambiyankoolu moo 40 kono, niŋ moo 100 mu, moo 40 bee ka a moyi le ka meŋ fo. Mennu fanaŋ buka a moyi, i ka a sindi noo ɲoo ma le. Kaatu ɲinnu le mu kaŋo ti mennu ka fo baake Gambiya, sako Mandinka kaŋo. Woto, niŋ kuwo be wo ɲaama, kuu jamaa le jeta, aduŋ kuu jamaa le fanannu moyita moolu la karoo la, mennu ye a loŋ ko i ko ka peresidaŋo le faasaa. Doolu ye baadendiri jawu baa kataŋolu ke, i loota Mandinka siyo bee la, i ye a bee neŋ. N ye maarii ɲolu la audiyolu lamoyi, kaatu moolu ka audiyolu kii n ɲe le, meŋ ye a loŋ ko a keta fitina bundaa ti, i si a fo n ɲe ko i fanaŋ ɲanta finti la le, i ye kuma. Bari niŋ audiyo naata moolu la karoo la, mennu ye a loŋ ko ŋa a je ko i maŋ maloo soto, aduŋ itolu maŋ hadamadiŋo buuɲaa, baawo moo meŋ ka finti, i ka alifaalu bee neŋ, ite faŋo bota wo siyo meŋ kono, ite faŋo la alifaalu mu wo siyo le ti. I ye a loŋ ko kiilaa ka meŋ fo sallallahu alayhi wa sallam, wo le umarta ite ma, من لا يستحي فليصنع ما شئت. فليصنع ما شئت. A ko moo morondiŋ buka malu, a maŋ maloo soto, kaatu maloo fanaŋ شعبة من الإيمان. Maloo fanaŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko liimaaneyaa la talantawo doo le mu a ti. A ko maarii meŋ diyaata a ye, a ka wo le ke. Woto, moo meŋ ye a loŋ ko moolu ye i buuɲaa duŋ moo jamaa baalu, i be i la jusoo to. Ite wuli le niŋ wo maarii ɲoolu ka bula ɲoo la, i ye naa kuma fo ite fanaŋ ma, wo fanaŋ fitinoo ye naa, a ye wara. Wo le ye a tinna niŋ a keta wo ɲaama, n si ɲaa kaasi wolu maarii ɲoolu la kaatuŋ a siifaa fota kiilaa faŋo ye le sallallahu alayhi wa sallam, wa a'rid anil mushrikin. Moolu mennu ye a loŋ ko fulankafu moolu mu i ti, i maŋ Ala Taala la hakoo loŋ. A ko i faŋ jamfandi i la baake kaatuŋ niŋ i ka kuma fo i ma hani i la jalaŋolu, i be naa kuma fo la nte Ala Taala ma meŋ tambita wo la. Woto, ŋa wo karandi, wo seneyaata. Ɲinnu mu kuu lelu ti mennu ye a loŋ ko kenkenta, doolu mutata bankoo kaŋ faŋ, i ye i samba poliisi. Ɲinnu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko i ka n na ɲaatonkoo le sopooti, poliisoolu ye i bula i taata. Wo le ye a tinna a kummaayaata baake puru ŋa diyaamu Gambia poliisoolu ye. Niŋ ŋa naata ɲiŋ na puru ka kiriminaloolu bondi walla ka kuu kuruŋolu bondi bankoo kaŋ, mennu ye a loŋ ko kiriminaliyaa kuwolu le mu, aniŋ alihaaloo meŋ wo merendiŋ, nte maŋ ɲiŋ riijinoo kono, n maŋ poliisi kiliŋ selendi Gambia poliisoolu kaŋ, fo niŋ a tara i lafita politikoo la, wo tumoo doroŋ ne mu, i buka feŋ je noo meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka a je. Meŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka a je. Yoo, n duŋ be ɲiŋ meŋ bee fo kaŋ teŋ, fitina baŋo, n be wo le kaŋ bankoo kaŋ. Aduŋ, n bi naa le n be woosii la n na bankoo fanaŋ ɲaatonkoo ye, ɲiŋ kamma a si a hakkiloo tu baake, ate meŋ ye a loŋ ko Ala Taala ye a marandi Gambia bee la, aduŋ a kalita Alkuraanoo la. Niŋ n ye i tomboŋ, wo buka a tinna i ye ke mansa ti wo loo to. I ka i kalindi Alkuraanoo le la, walla i ye i kalindi Bayibuloo la, niŋ a tara ite mu kiristanoo ti. Woto wo luŋ ne mu i ka toloo ka ke mansa ti. Alitolu poliisoolu fanaŋ nu bee, mennu ye a loŋ ko i be alifaayaa la ali kono, i bee ka Alkuraanoo le kali. Woto niŋ ali kalita ko ali be Gambia diŋolu, ali be i bee kaaɲandi la le, ali be i bee tankandi la le, ali la dookuwo ɲanta ke la wo le ti. Bari misaali fee la militant kenseŋo. Militant kenseŋo, wo ka telefonoo sika ka poliisoolu kumandi mennu ye a loŋ ko bankoo la naamoo i ka joo wolu la, ka a fo i ye ko taa kaari arrest. Poliisoo ka wuli wo la, a ka diyaamu IG fanaŋ ye, IG fanaŋ ka order dii wo kaŋ, wo maŋ ke siloo ti. Wo mu sila jenkeriŋ baa le ti, aduŋ wo mu sila le fanaŋ ti meŋ ye a loŋ ko fitinoo doroŋ, a si wo le samba naŋ bankoo kaŋ, wo le ye a tinna ɲiŋ waati ɲiŋ diyaamoo be siyaariŋ. Kunuŋ nte kuŋo, n taata nuŋ graduationoo doo le to. N siita dinkiraa meŋ to, moo jamaa le naata puru n niŋ i si kacaa, baawo n niŋ moolu mennu fanaŋ nu be ɲoo kaŋ jaŋ. I jamaalu buka n je, ka n je videolu to ko ali fanaŋ nu ka n je ɲaamiŋ. Yoo, bari biriŋ n taata wo to, moolu naata, Gambiyankoolu moo jamaalu bee la kacaa keta ɲiŋ ne ti. Peresidaŋo ye meŋ fo a la supportaalu ye, a ye moolu jaahali baake, sako moolu mennu be baluuriŋ Amerika jaŋ. Aduŋ ko moolu fanaŋ ka wo kuma siifaa supporti mennu be baluuriŋ Amerika bankoo kaŋ jaŋ, aniŋ Europe ɲoolu to niŋ dinkiraa kotoŋolu to, daameŋ ye a loŋ ko baluwo diimaa be jee fo n ka a koroosi ko jee mu banta arijana le ti. Sistemoo fanaŋ kendemaa be jee. Wolu be baluuriŋ wo kono ka i kaŋo fayi kooma puru ka fitinoo wulindi ɲiŋ siifaa la ka a fo poliisoolu ye ali taa kaari muta. I ye a loŋ wo kawakuyaata baake le de. Wo futata poliisi wo poliisi ma, i maarii ɲanta ka i hakkiloo tu. Aduŋ niŋ i ye a je n be ɲiŋ fo la, ntolu tarata jaŋ ne nuŋ, poliisoolu jamaa baa le borita naŋ nuŋ, aniŋ soojaroolu Yaya Jammeh la sistemoo kono. I naata jaŋ, n ye i muuri faanoo la, n ye i maakoyi, fo biriŋ sistemoo cencita, mansakundaa cencita, wolu fanaŋ faŋolu jamaa le sayita, i ye dookuwo dii i la koteke. Ŋa a miira hani n na former IG, a be wo moolu kono le, mennu bayi i la dookuwo la. Woto Gambia diŋolu, wo lelu ye wo ke ali ye. Aduŋ alitolu le wo sistemoo ɲiŋ maakoyi puru a ye corrupt, wo sistemoo ɲiŋ ye kuruyaa. Biriŋ sistemoo ɲiŋ lafita ɲapila ali faŋolu kaŋ doroŋ, ali borita ali naata jaŋ. Ali woosiita, ali kumboota, ŋa ali maakoyi, ŋa ali bambu, ŋa ali allow, ali ye asylumolu apply jaŋ. Asylum mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ moo borita a la bankoo la, a ko a niyo, a borita wo le la, a be silandiŋ wo le la, mansa meŋ be jee, a be a faa la le, walla a be a ŋayibe la le, niŋ i naata jee ka wo kayitoo le safee. Ntolu bee ŋa wo kayitoolu sayini moolu ye jaŋ ne, ŋa i maakoyi fanaŋ puru i si sii noo jaŋ. Alitolu poliisoolu bulata wo kono le, alitolu soojaroolu bulata wo kono. Woto ali kana system koto fanaŋ maakoyi ka a create Gambia, meŋ be wo siifaa samba la naŋ banku diŋolu kaŋ, a be naa labaŋ na atolu kuŋo kaŋ. N na audio mu labaŋo mu meŋ ti, wo le mu bankoo moolu bee, aniŋ moolu bee niŋ i ye a loŋ ko i ka diyaamu, aniŋ mennu ka kuma moolu la kumakaŋo nooma, n ka a fo mennu la ko i ka comment. Biriŋ président ye ɲiŋ kumakaŋo fo, ko a la supporterlu niŋ moolu boyita i kaŋ, ate kunciliŋo te ɲiŋ ke noo la. I si wuli i ye moolu kelendi, ate be tara la i kooma le, itolu le be maraloo la. I la militaŋolu maŋ tara maraloo la Gambia. Meŋ be maraloo la Gambia, wo le mu ite ti, kaatu n ye ite le tomboŋ, n ye i kalindi Alkuraanoo la ko i ye mara bankoo ma. Wo niŋ i la supporterlu la kuwo maŋ kiliŋ, i la patiyo ka wo le support. Bari ite mansakunda institutiono, wo niŋ wo maŋ kuwo kurundiŋ ne soto ɲoo la. Wo niŋ wo maŋ kuwo kurundiŋ ne soto ɲoo la. Aduŋ i ye a fo moolu mennu kamma, wo lelu la alifaalu diyaamuta, kaatu Gambia niŋ ko oppositionolu, moo buka tambi UDP la. UDP niŋ Mama Kandeh, wolu la patiyo le mu patiyo ti meŋ ye a loŋ ko a ka mammaŋ Gambia. Ɲiŋ pati doolu, moo buka i maakaŋo moyi, i buka feŋo ferendiŋ ke Gambia kuwo to, fo niŋ i fintita ne i naa moolu sondomoolu jahasi, i ye taa siitee moyi la koteke fo a ɲoŋ saŋ kote. Aduŋ moo morondiŋ fanaŋ ka maakaŋo ke bii, fo moolu ka a miira ko a la kumakaŋo ka sensi le make. Nte Imam Ceesay le be diyaamoo la ali ye, ali n na kumakaŋo kanta. A te feŋo ferendiŋ na fo attention ɲinoo, mansakundaa la karoo la, walla président la karoo la, niŋ karita fayi kote siita, a si taa i laa kaŋ. I ka a bee ke wo le kamma bii. Kaatu mennu ye a ke bii, n na intellectualolu kono bii, wo lelu be a ye palaasoolu to. I muruta naŋ tukuŋ fanaŋ, i ko n ɲe n ka meŋ fo nuŋ nuŋ to, n be faniyaa la, n buka tooɲaa fo. Saayiŋ, ntolu be laa noo la wo moolu la ɲaadii le? Walla fo itolu la baluwo la beteyaa, wo le ɲanta consider la ko Gambia moo bee la baluwo beteyaata le baŋ? Niŋ itolu la baluwo maŋ beteyaa, i naa ye, i ko n ɲe ko Gambia baluwo maŋ beteyaa, moo bee la baluwo kasaarata le. Bari niŋ itolu la baluwo beteyaata doroŋ, i si naa i ye a fo n ɲe kuwo bee beteyaata jaŋ. Saayiŋ fo Gambia moolu ɲanta baluu la wo le ɲaama baŋ? Fo moo siifaalu, wo lelu ɲanta ke la moolu ti mennu ɲanta consider? Ŋa muru kooma. I ye a fo mennu na moolu la kuwo kamma, wo le mu Alhaji Ousainou Darboe ti, a fanaŋ fintita a ye i jaabi. Moo doolu ko, a la jaabiroo ɲiŋ a kuniyaata le, bari nte ko a beteyaata le. A beteyaata le kaatu tuma doo ɲiŋ ne mu kaŋo ti walla language ti, ite fanaŋ faŋo be meŋ fahamu la aniŋ i la moolu. Niŋ i ye a je m be ɲiŋ fo la, nte lafita kayiroo le la Gambia, kaatu ŋa wo le ke, n ye ite maakoyi fo i ye sii ɲiŋ dinkiraa to, n ko m bee si dahaa. Ŋa a je wo kuu kiliŋo le ka muru naŋ. Niŋ Ibrahima Diba diyaamuta Amerika jaŋ, a futata Gambia, i ye a muta. Woto nte Imam Ceesay fanaŋ si diyaamu jaŋ ne, ŋa futa Gambia airport to, i ye m muta. Wo be muŋ ne samba la naŋ bankoo kaŋ? A be muŋ ne samba la naŋ n na jamaa kono? Aduŋ niŋ a kumaasita, wo le fanaŋ ka continuer. Wo le ye a tinna wo fanaŋ fintita a ye wo fo. Aduŋ a la moolu ye a la kumakaŋo moyi le, kaatu Gambia diŋolu le mu ti. Poliisoolu mennu ye a loŋ ko ŋa faanoo dii i la, aniŋ soojaroolu bee mu Gambia diŋolu le. So niŋ i taata i ko moo ye moo tuloo kosi, niŋ ate fanaŋ baloo ye a dimi, a be a tuloo kosi la le. Hani a keta moo kiliŋ fula ti, i si problemoo soto noo wo kono le. Niŋ wo keta, a be ke la ɲaadii le? Aduŋ jalay dinkiraa kiliŋ te a la ɲiŋ dinkiraa to, kaatu wo Alkuraanoo faŋo le wo fo n ɲe. فمن انتصر من بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل. إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض. Ala Taala ko, niŋ i ye moo meŋ taa, i ye i joboroyaa, walla i ye i tooɲee, i ye i la hakoo taa i bulu. Niŋ i ye keloo ke fo i ye i la wo hakoo soto, walla kuma jawoo le fota i ye, walla masilandiri kumoo i ye a sayindi a maarii ma, hadamadiŋ kiliŋ maŋ hakoo soto ka ite jalayi wo la. I ɲanta moo meŋ jalayi la, wo le mu moo ti meŋ ye wo sababu. Wo le tinna ko أولئك، من انتصر, moo meŋ ye makatoo bayi, من بعد ظلمه, i la tooɲewo koolaa, aniŋ i ye n daa koolaa maarii la, ka a dooyaa walla ka a joboroyaa, فأولئك ما عليهم من سبيل. A ko wo moolu, moo te kuma wo kuma fo noo le, a duŋ te i jalayi la. إنما السبيل على الذين يظلمون الناس. Moolu mennu ɲanta jalayi la, wo lelu mu moolu ti mennu ye a loŋ ko i ka moolu tooɲee, i ka moolu joboroyaa, i ka semboo taamandi moolu kaŋ. ويبغون في الأرض. I buka daŋ wo la fanaŋ, i ka danna tamboo ke, meŋ maŋ ke siloo ti, i ka a taamandi. Wo le ye a tinna wo fanaŋ ye i jaabi ɲiŋ na, a masilaŋo naata naa wara bankoo kaŋ, ko ŋa meŋ fo, atolu bee mu moo kummaa baa le ti Gambia. Moo morondiŋ, ite tarata ɲiŋ jamaalu kono le. Moo marondiŋ ka siyaa ka a fo i ye ko ɲiŋ keebaa ɲiŋ, a maŋ ke teŋ, a maŋ ke teŋ. Ite faŋo ye a loŋ ko wo maŋ ke kuu sotoriŋ ti. Wo maŋ ke kuu sotoriŋ ti. A ɲoŋ politicienoo te Gambia bii, aduŋ a la jamaa ɲoŋ jamaa te Gambia. Ate le la jamaa siyaata ali bee ti. Niŋ ite faŋo maŋ mansakundaa la semboo use, a la jamaa le siyaata i la jamaa ti. Woto ka wolu maa fitinoo la bankoo kaŋ, wo mu fitina wulindoo le ti. Aduŋ ntelu lafita i la baake. Wo le ye a tinna n bee ŋa keloo ke puru i ye sii ɲiŋ dinkiraa. Aduŋ la maraloo waatoo kono, n lafita i ye kayiroo le soto, puru kayiroo si sabati Gambia. N fanaŋ ye a si ke noo bankoolu mennu ye a loŋ ko i be ɲaato. Ite ka meŋ ɲini, i ye a soto le fo a banta, n ko i faŋo ye wo le fo la moolu. I ka meŋ ɲini, atolu ye a soto le, wo be ali bulu. Woto niŋ ite ye a soto a be i bulu, continue i ye dookuwo ke, wo le mu ite la palaasoo ti bii, kaatu ka jo a la, i la baluwo be beteyaariŋ, i la kuwo bee be beteyaariŋ. Dookuwo ke moolu ye. Politicienolu la haajoo mu meŋ ti, wo le mu ka maakaŋ wulindi, ka mansakundaa jalayi. Duniyaa daa wo daa, wo le be keeriŋ. Ite fanaŋ faŋo tarata wo le la wo sanji 23 bee. I tarata wo palaasoo le. Woto ali ŋa continue wo la. Nte naata le puru ka diyaamu bankoo moolu bee, ka Alhaji Ousainou Darboe fanaŋ daani, aniŋ a la moolu bee ŋa muru ɲoo kaŋ, ŋa hakkiloolu taamandi, kayira kuwo meŋ si sabati noo bankoo kaŋ, kumoolu mennu fota, n bee si a je ko meŋ kamfaatoo le, kamfaa le be keeriŋ nuŋ, ŋa kumoolu le sayindi ɲoo ma, bari a kana bondi ŋaniyo to. A kana ke ŋaniyo ti. Ŋa kayiroo sabatindi n na bankoo kaŋ, n na bankoo faani tiyolu, ali ye ali la dookuwo ke, ali ye ali siŋo bondi politikoo to. Ali ye ali la dookuwo ke, ali ye ali siŋo bondi politikoo to. Niŋ parti militant meŋ ye ali kumandi, a keta kara wo kara ti, ali te itolu faŋolu arrest. Niŋ moo meŋ fanaŋ bulata moolu la, mennu ye a loŋ ko i maŋ ke mansakundaa moolu ti, ali te i arrest ko ali ka moo koteŋolu arrest ɲaameŋ. Ŋa président daani ɲiŋ Ibrahima Diba kuwo a tu jee. Niŋ i bulata a nooma, a si i niŋ Salikenye moo bee kuyandi, a si i niŋ Badibu moo bee kuyandi, a si i niŋ moo kendoolu fanaŋ bee kuyandi, mennu be Amerika jaŋ. Kaatu Ibrahima, a ye dookuu baa le ke Gambia, Yaya Jammeh la waatoo la. Itelu moo dantaŋ, fondinkee dantaŋ ka fly jaŋ. I si kumoo bee fo radio to, wo saamoo, saamoo i be Gambia. Aduŋ i buka sila kuu la, kuu maŋ i soto fanaŋ. Woto wolu laa baa te i la bankoo la, niŋ i be meŋ kaŋ. Nte naata doroŋ puru ka bankoo moo bee daani, ali baadimmaa le mu n ti Imam Ceesay, Alamaa Mansa Tallaa ye kayiroo sabatindi n na bankoo kaŋ, Alamaa Mansa Tallaa ye ɲoo kanoo sabatindi n na bankoo kaŋ, Alamaa Mansa Tallaa ye n na hakkiloolu samba naŋ ɲoo kaŋ, bifadlillahi wa karamillahi wa juudillah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Ɲiŋ mu dinkiraa ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. Niŋ n naata moo kummaa baa fula la kuwo to, mennu ye a loŋ ko be Gambia bankoo kaŋ, meŋ munta ko bankoo président, His Excellency Adama Barrow, aniŋ His Excellency Alhaji Ousainou Darboe. N nana ye a fo ali ye n na kutuboo to le Bakaw, 2019. Wo tumoo, ɲiŋ mansakundaa ɲiŋ fatanfansoo be duŋo kaŋ i dammaalu teema, ŋunuŋunoo be bankoo kaŋ. N ko, moo kummaa baa fula le be ɲiŋ bankoo kaŋ, meŋ munta ko n na ɲiŋ bankoo président aniŋ Alhaji Ousainou Darboe. Ali a kata, ali ye ɲiŋ moolu, ali ye i samba naŋ ɲoo kaŋ, ali ye i ke kiliŋ ti. Niŋ ali maŋ ɲinnu ke kiliŋ ti ɲiŋ bankoo kaŋ, ali te kayiroo je la ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo luŋ nte le ŋa wo fo n na kutuboo kono. Aduŋ m be a kutuboo samba la naŋ ne, puru moo bee si i lamoyi a la fo Imam nana ye ɲiŋ fo le baŋ fo a maŋ a fo. Wo tumoo président ɲiŋ, a siŋo maŋ tutu baake, a be sistemoo kono, bari a maŋ sistemoo faŋo loŋ, aduŋ a maŋ a loŋ fanaŋ ate faŋo la semboo danta daamiŋ. N ko kaatu niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ fo, ɲiŋ doo ɲiŋ, mansa le mu a ti. I ye a fahamu, a maŋ mee mansayaa to, bari mansa le mu a ti. Aduŋ mansalu, niŋ i lafita kuu la, aduŋ i ye a je ko i la palaasoo be foolaa la, ali ye mennu miira moo kuruŋ baakataŋolu ti bankoo kaŋ, niŋ i ye a loŋ ko wo lelu be sabatindi la jee, i ka wo lelu samba naŋ i faŋ kaŋ, i niŋ i ye continue, i ye moo kendoolu ye i koo dii i la. N ko aduŋ wo le ka ke. Ŋa Alkuraani aayoo teyi, إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون. Mansalu niŋ i ye siŋo duŋ moolu la kurutu siŋo kono, i ka a bee le taa i ye a bee faja faja. Alkuraanoo ko niŋ i dunta saatewo kono, wo le mu walla niŋ i dunta bankoo kaŋ, ka taa sistemoo faliŋ jee. A ko ka a bee le duŋ ɲoo to, moolu la moo buuɲantuŋolu, i ye i taa i ye i ke moo diŋolu ti. Muŋ ne keta biriŋ Adama, n na peresidaŋo ɲiŋ, aniŋ Alhaji Ousainou Darboe, i maŋ beŋ, muŋ ne keta? Alhaji Ousainou be palaasi baa le to, a ye a taa, a ye a bayi jee, aniŋ moolu mennu bee be a nooma, ate ɲiŋ peresidaŋo niŋ mennu bee tarata kuu kiliŋ. Wo duŋ a ye i la palaasoo le jindi, a ye palaasoo buusi i la meŋ ye a loŋ ko palaasi kummaa baa le mu. Silaŋ mu na Alkuraanoo ye meŋ fo a maŋ loo baŋ, mansaalu ka ɲiŋ ne ke. Bari n naata kuma fanaŋ, n ko moo fulanjaŋo ɲiŋ fanaŋ meŋ mu Alhaji Ousainou Darboe ti. N ko moo kummaa baa le mu a ti ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye a kata ɲiŋ bankoo ye, moolu mennu be a nooma i loota ɲiŋ bankoo ye, i ye yeloo boŋ ɲiŋ bankoo fanaŋ ye, i ye katoo ke ɲiŋ bankoo ye. N ko duŋ moo jamaa baa le be a nooma. Moo te wo i ɲaa kaasi noo la wo la Gambia, ka sii ka a fo ko Alhaji Ousainou Darboe maŋ ke moo kummaa ti Gambia bankoo kaŋ. Niŋ moo morondiŋ ye a fo doroŋ, i lafita ka moolu le filindi, aduŋ i maŋ lafi kayiroo ye sabati wo bankoo kaŋ. Kaatu niŋ i naata hani politikoo la karoo la, a la patiyo ɲoŋo te Gambia, hani patiyo meŋ be baraloo la bii, Ousainou Darboe la patiyo le semboo warata a ti. Niŋ a tara i maŋ mansakundaa la semboo use. Ɲiŋ ne ye a tinna m be ɲiŋ diyaamoo kono ɲiŋ waati, kaatu i ye a je le ka taa ɲaameŋ niŋ semboo le ka taa, i te londi noo la niŋ i maŋ mansakundaa la semboo use. Aduŋ, ŋa a moyi bankoo la peresidaŋo la, a ka a fo ko n na poliisoolu, n na soojaroolu, n na lopitaanoo, n na, n na, n na. Niŋ i ye a loo ɲoo kaŋ a siyaata. Ntolu sonta ko poliisoolu maŋ ke peresidaŋo taa ti. N sonta ko soojaroolu fanaŋ maŋ ke a taa ti. N sonta ko lopitaanoolu, aniŋ feŋ wo feŋ niŋ a ka a fo n na, n na, n na, i doodoo maŋ ke a taa ti. Ŋa a marandi palaasoo le la, wolu bee be wo le koto aniŋ banku diŋolu. Wo le ye a tinna ate buka poliisoolu joo a la jifoo kono, ka ate fanaŋ joo le. Ntolu le ka ate fanaŋ joo, n ka poliisoolu joo. Niŋ poliisoolu mu a taa ti, i la salary ɲanta bo la a la jifoo le kono. Ali ye a ɲininkaa, poliisoolu la joo ka kaaɲaŋ jelu le fee karoo kono, ate ka jelu le dii i la a la jifoo kono? Walla soojaroolu, walla ɲinnu mennu naŋ lopitaanoo to, aniŋ feŋo bee. A bee mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko politiki moo filindoo le mu a ti, aduŋ n na moolu jamaalu maŋ kalamutaroo ke, mennu ye a loŋ ko i maŋ karaŋ, i ka ɲiŋ fo i ye. Wolu ka a miira ko ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, a maŋ ke tooɲaa ti. Nte la taaliboo ka a fo le nuŋ, Yaya Jammeh, moo bee ye a miira fenti baa le mu a ti nuŋ, moo bee ye a miira duŋ fanaŋ kee fati baa le mu a ti. Bari biriŋ Yaya bota mansayaa la, hani dalasoo a buka moo soo noo a la. A maŋ mee le mu a la audio to, ŋa a moyi a ka a fo ko, n ko m be kooloo ke la le, bari n na telefonoo le maŋ beteyaa waatoo. Niŋ hadamadiŋo ye i miira Yaya Jammeh la, meŋ ye a loŋ ko mansakundaa institutionoo bee, a ka i bee supply telefonoo la. Wo ye naa siyaa ko ate la telefonoo le maŋ beteyaa, wo le ye a tinna a niŋ moolu maŋ ɲoo soto noo. Ali ye a loŋ ko wo mu kaawa kuwo le ti, wo si a yitandi n na ko ka a fo ko peresidaŋo maŋ feŋ ferendiŋ soto bankoo kaŋ, aduŋ taa maŋ ke feŋ ti. Meŋ fanaŋ be jee, niŋ n naata tooɲaa la karoo la, janniŋ a be ke la peresidaŋo ti, kuu jamaa le be jee a buka meŋ noo de. Ijoo, niŋ a ka a noo bii bankoo la horomoo le mu, aniŋ Ala Taalaa ye horomoo meŋ dii a la. Anduŋ, Ala Taalaa ye a fo Makkankoolu ye le. A ko i ye ko, ɲiŋ buuɲaa meŋ naata Rasuulu ye teŋ, atolu la buuɲaa le mu, aniŋ ali la moolu. لذكر لك ولقومك. Meŋ be i bulu bii buuɲaa le mu ite ye a ti, aniŋ i la baadiŋolu, aniŋ i la dimbaayaalu. I kana soŋ moo ye wolu tiɲaa i ye. Kaatu moolu le be dandaŋo la mennu ye a loŋ ko, i ye Yaya Jammeh landi wo siifaa le la. Biriŋ a ye a koo dii, i ye i koo dii a la, wo moo kiliŋolu, wolu naata mini dandaŋo la. Ɲinnu maŋ ke politiki kuma ti, ɲinnu mu kuma koyoolu le ti, aduŋ meŋ ka diyaamu i ye, alimaamoo le mu, nte maŋ ke politicien ti, nte ka baluu le, n na haajoo maŋ tara politicien bala, aduŋ m maŋ i faŋ ɲaa soto fanaŋ. Bari bankoo, ŋa wo ɲaa soto le aniŋ pour kayiroo ye sabati jee. Kayiroo ye sabati jee, wo mu n ye kuu kummaa baa le ti. N na wo graduation dinkiraa to fanaŋ moolu ye i la silandiroo koorandi yaa ko, i ye ɲiŋ ne fo moolu ye ko pour i si wuli ite la supporterlaalu, niŋ moo meŋ ye i maa, i si i taa, i si i maarii kelendi, niŋ i boyita i kaŋ. Niŋ i boyita i kaŋ. Poliisoolu be bankoo kaŋ, luwaa be bankoo kaŋ. Bankoo ɲaatonkoo, wo a ye moolu masilandi le baake. Hani moolu mennu ye a loŋ ko i la supporter le mu ti jaŋ. Kaatu n niŋ mennu diyaamuta, doolu be jee, wolu mu i la supporter le ti. Wolu mu i la supporter le ti. Wo mu kuma le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ tiliŋ, a maŋ ɲaŋ na fo la le fereŋ, fereŋ, fereŋ. Aduŋ nte be i daani la, i ye muru bankoo moolu kaŋ, i ye i daani ɲiŋ kumakaŋo la. I ye i daani ɲiŋ kumakaŋo la, i ye ɲiŋ kumakaŋo, i ye a kunuŋ. Tubaaboolu ka a fo meŋ na ko, i ye a taa baake. I ye kumakaŋo ɲiŋ, i ye a taa baake. I la kumakaŋo ɲiŋ, i ɲanta le i ye a withdraw. Wo le mu ɲiŋ ti ko i ye a kunuŋ. N be i daani la wo le la. Fulanjaŋo fanaŋ, meŋ fota fanaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, porobuleemoo be i niŋ meŋ teema bii, meŋ keta Ibrahima Diba ti. Ibrahima Diba, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a bataata ɲiŋ bankoo ye baake, hani n te UDP fo la faŋ. Ibrahima Diba bataata ɲiŋ bankoo ye, a ye a kumaasi biriŋ a dindiŋ mereŋ. Bii le n be a la video doo je la, i ye a yitandi. Ite faŋo niŋ a ye dookuu jamaa baa le ke, ali ye kele kuu jamaa baa le ke. Ali be ɲoo kaŋ waatoo meŋ. Yoo, niŋ wo naata a ye kuma fo, moo koteŋolu ka meŋ fooma bankoo kaŋ, hani mennu be dookuwo la i bulu bankoo kaŋ. I si kamfaa ɲaa wo ɲarandi, walla moolu si kamfandi ɲaa wo ɲarandi. A fo i ye ko moo koteŋolu nana i ye ɲiŋ ne fo, n maŋ kuu ke wolu la. Niŋ n ko n be ɲiŋ taa, n be a ke la a ɲaama, a be dooyaa le sii la n ma. Mansa le mu wo ti. Mansa buka react, a buka mammaŋ ko moo kenseŋolu, mennu ye a loŋ ko too te i la, aduŋ makaama te i la moolu kono. Ɲiŋ ne ɲanta fo la. Aduŋ a naata waati la meŋ ye a loŋ ko waati rondiŋ baa le mu, kaatuŋ ite taata Badibo, i taata Yiliyasa, wo video fanaŋ ŋa a je le, fo i taata i ye moo toolaa lopitaanoo la, walla kilinikoo la, meŋ mu Alhaji Mustapha Diba ti, Sirifu Diba. Alhaji Sirifu Diba, i ye a toolaa le. Sali keɲe moo bee kontaaneta, sako mennu ye a loŋ ko i ko kontoŋo mu Diba ti. Badibu moo fanannu bee kontaaneta. Ɲiŋ mu sinfaaɲaa ɲimmaa baa le ti ite ye, puru i ye wo kuwo taa, i ye wo kontinendi, i ye a jiibee moolu niŋ muŋ ne be muru la i kaŋ, i la réactionoo be ke la meŋ ti, tubaaboolu ka meŋ fo. Bari wo kuwo bee muumee la tiɲaata. Niŋ i ye Ibrahima Diba muta, i ye a fayi bunjawo kono, a maŋ ke sila ti, moo bee ye a loŋ ko a maŋ ke kuu sotorinta, aduŋ a maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la. Silaŋ i ye muŋ ne ke? I ye wo toodiyaa meŋ soto Sali keɲe, i niŋ Diba kundankoolu teema, i niŋ Sawo kundankoolu teema, aniŋ Sise kundankoolu, kontoŋo meŋ wo merendiŋ niŋ a be Sali keɲe, i ye wo bee taa le, i ye a tiɲaa, kaatu baadiŋo le mu Ibrahima Diba ti. I si ite kanu ɲaa wo ɲarandiŋ, i te i kanu la ka tambi Ibrahima Diba la. Badibunkoolu si i kanu ɲaa wo ɲaŋ, i te i kanu la ka tambi Ibrahima Diba la. Woto i maŋ a je moolu mennu ye i suusundi, i ye i la buuɲaa baa le tiɲaa i bulu, aniŋ i la jiki baa, aniŋ meŋ ye a loŋ ko a si ke kayira baa ti, wo saata wo moolu la karoo la, i ye wo le tiɲaa i bulu. Wo kuwo naata kootu fanaŋ, a maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko a sotota, kaatu bee ye a loŋ ne, hani mennu maŋ luwaa karaŋ, ŋa a loŋ ne ɲiŋ maŋ ke kuu ti moo ɲanta moo muta la meŋ na. Kaatu mennu ka i sapooti fanaŋ ka wo siifaa kiliŋo le ke. Yoo, tooɲaa duŋ niŋ a naata, niŋ ali maŋ a fo bankoo kaŋ, a ka porobuleemoo le samba naŋ. Ŋa taa audio doo to, ali ye ali hakkoo boyindi n ɲe.